Pastor Diedrich, welcome back to Texas. Hast du een Titel fa ons vondoag? Jesus deit bäden. Jesus deit bäden. Okay, dan woa ekj noch fa die bäden. Jesus, ekj dank die fa wäa du best vondoag un dank die fa waut du Pastor Diedrich un Elizabeth wada hast jlikj bie die jebrocht. Un ekj bäd, daut du an wurscht vondoag de Krauft jäwen, toom dien Wuat verbrinjen. Un du ons wurscht halpen, daut to seenen un to jleewen, waut du ons west sajen vondoag. En Jesus sien Nomen. Amen. Amen. Goodemorjes aula. Et wia goot, trigj to sennen. Wia een poa Wäakj en Mexiko jewast, even though daut wia veleicht nich gaunz krakjt soo aus daut jeplont, wiels wie wajchfoaren deeden, oba daut kjeem soo ut, soo wie een poa Wäakj wajch jewast. Un nu sent wie wada trigj, un Maun, un haft noch wada Dinja beläft un Dinja jeseenen. Un dan kaun bloos emma wada seenen, woo ons Gott Dinja en Kontroll haft un woo hee Dinja leiden deit. Un even gaunz aundasch aus waut wie Menschen wudden jewenscht haben, wudd wie eensmol sajen, nich? Un gaunz kjlien bät von doa soo en Mexiko, dee deeden aul een Stootje, daut see deeden plonen om een Choir, daut see wudden een Chor verbrinjen, de Jugend un waut junge Lied, dee deeden äwen doatoo. Un mien Brooda siene Fru, see wia sea nieschierich, see wia sea, sea interessieet doafäa, see deed daut sea supporten. Äa jinjsta Sän deed Poat doavon leiden un wanea see reed, un dan sach ekj doa veleicht een Moonat, waut see wudden reed sennen, een Moonat wieda, dan wudden see daut verbrinjen. Well, mank aul daut, dan met eemol gaunz hastich, dan storf see, dan hauden see Bejrafnis, hauden wie Bejrafnis fa äa. Un dan interessaunte Dinkj doavon noch wada wia, daut es een Jung, een 19 Joa Jung, hee es soo sea behelplich doamank un hee deit soo sea halpen met sinjen, am interessieet daut Sinjen soo sea. Un doa opp miene Schwesta äa Bejrafnis, doa deed hee sea methalpen. Un see wieren meist reed, om daut Program brinjen, daut wia vegonen Sindach, dan wullen see Program brinjen, dan wia sien Bejrafnis. Un daut wia uk soont, waut de Menschen nich jeseenen hauden, de Lied nich jeseenen hauden, waut doa komen wudd, daut soo hastich wudd. Hee wort krank, sien Bejrafnis, doa enne Städ, daut see Program brinjen deeden. Soo, nu brochten see daut dise latste Wäakj, waut wie doa wieren, ekj hab vejäten, wan Dach daut wia, deeden see brinjen, oba see säden, daut feeld sikj nu soo väl aundasch, daut see daut nu brinjen deeden, wiels see hauden daut fa gaunz sest waut aun jedocht, un see daut reed moaken deeden un aules. Un soo, wie kjennen bloos seenen, woo Gott aules en Kontroll haft, even aundasch aus waut wie Menschen denkjen doonen. Mondach, soo aus ekj wudd sennen jewast, dan wia ekj en Campo 75, Edward Klosters wieren doa. Un dan fua ekj met doa han, met miene Nies met, fua ekj met doa han. Un aus see sterk wia, dan kjeem doa een junga Maun aun. Dan fruach hee, waut fa eene Message ekj haud jehaut. Un 2018, ekj jleew, hee säd de 28. Mei. Well, woo wudd ekj doa aun denkjen, aul nich? Oba ekj wist, daut wie wieren dan en Mexiko jewast, fa Owentkoakjen. Un säd hee, hee wudd dee Message niemols vejäten. Un ekj hab daut mearemol jesajcht, daut en Gott siene Uagen sent wie oppjeleent, bloos wie weeten nich, woo wiet no väaren wie stonen doonen. Daut weet wie nich. Un wiels de Message sterk es, dän Owent, dan kjemt sien Jung, 17 Joa Jung, kjemt dee un fruach no de Koa, toom wua han foaren. Un hee haud nich jewist, daut daut latste Mol wudd sennen, waut hee met sien Jung wudd räden. Hee haud nich jewist, daut sien Jung soo dicht bie aun de väaschte Lien stunt. Poa Stunden no de Message, daut latste Mol, waut hee met sien Jung jerät haud. Aulsoo, ekj wudd daut niemols vejäten. Soo, vondoag well ekj ut Johanes 17, wua Jesus deit bäden. Ekj hab eene Froag. Dee Jebäda, waut doa sent jebät worden, waut du un ekj jebät haben derch ons Läwen. Kaun ekj doa een kjlien bät von räden, von de jratste Jebäda un soo wieda. Oba ekj hab eene Froag, dee Jebäda, waut du un ekj jebät haben, dee Jebäda, waut onse Elren jebät haben, dee Jebäda, waut Jesus jebät haft, wanea hieren dee opp? Wanea es daut daut Enj von dee Jebäda, daut dee Jebäda nich mea talen doonen? Wiels ekj dit läsen deed, wiels ekj dit äwagonen deed, dan kjeem mie daut aun Jedanken nenn. Un ekj fa mie, ekj wudd bloos dit sajen, ekj jleew, daut sent Jebäda, waut doa emma wada un emma wada wudden talen, waut doa nich opphieren doonen. Dee sent nich doot dän Dach, waut ekj opphieren doo met bäden, oba dan wudd ekj uk nich schaufen. Wie kjennen seenen, daut wie bäden fa Dinja un met eemol dan passieren Dinja. Wan daut nich emma lang nich fuaz, oba ekj jleew, aun Gott siene Tiet, hee haft de Jebäda, hee weet daut, daut wie de Jebäda jebät haben, hee weet ons request, hee weet, waut wie wellen. Un dan met eemol kjenn wie sajen, wan daut eemol siene Tiet es un daut paussent es fa am, waut emma daut dan well naun, dan kjemt daut Jebäd, kjemt daut met eemol en power, dan passieet daut met eemol. Un hia es dit, de gaunz ieeschte, wua ekj daut interessaunt finj, daut, soo aus Jesus jebäden haft, un hee bäd fa sikj selfst, oba daut es een gaunz kortet Enjstje, wua hee fa sikj selfst bäden deed. Väl mea, wua hee daut bäden deed fa siene Nofolja un fa dee, waut noch woaren em Gloowen komen. Un dan fangt hee, Jesus, dit aun, daut Jesus sajcht, after Jesus said this, he looked toward heaven and prayed. Noch eemol, von wua hab wie daut häa, daut wan doa jebät woat, dan doo wie, waut emma jefroacht, no ons Haupt neijen? Wuarom? De Bibel lieet daut nich, es daut oajch? No, daut es nich, waut ekj sajen doo. Oba hia sajcht daut gaunz kloa, wiels Jesus bäden deed, dan kjikjt hee nom Himmel. Un dan deed hee bäden. Un dan sajcht hee, Father, the time has come. Glorify your Son, that your Son may glorify you. Hee sajcht, Voda, de Tiet es jekomen. De Tiet es nu jekomen, daut du mie saust, daut ekj die woa veharlichen un daut du mie veharlichen woascht. Wuarom es de Tiet jekomen? Wäajen dit es krakjt ea hee nom Kjriez gonen deed. Krakjt ea hee lieden un stoawen deed. Dan deed hee bäden. Dan sajcht hee, for you granted him authority over all people, that he might give eternal life to all those you have given me. Deit daut vondoag een bät schaulen? Kjikj, waut hia, mie hia es daut met schaulen vondoag. But anyways, hee sajcht, es dit, du hast mie authority jejäft, du hast mie de Krauft jejäft, du hast mie de Macht jejäft, äwa aule dee. You have granted him authority over all people that he might give eternal life. Du hast mie de Krauft jejäft un de authority jejäft äwa aule dee, daut du een Dach woascht eternal life jäwen. Interessauntet Jebäd, wan maun denkjen deit, wan hee fa sikj bäden deed un soo aus hee bäden deed. Now this is eternal life. Hee sajcht, nu kjikjt mol hia, dit es daut eewje Läwen. Now this is eternal life, that they may know you, and only true God, and Jesus Christ. Daut es daut eewje Läwen, daut de Menschen daut woaren jleewen, daut de Menschen daut woaren weeten, wäa de woarhauftja Gott es. Un wan wie dan no 1. Johanes 5, Varsch 20, doa hab wie noch een Varsch, waut doa dit ea noch kloa beschräwen deit. We know that we are children of God, and that the whole world is under the control. But it's the 19th Varsch. Ekj säd von de 20th Varsch. We know also that the Son of God has come and has given us understanding, so that we may know him who is true. And we are in him who is true, even in his Son, Jesus Christ. He is the true God and eternal life. Soo, wie weeten daut. Wie weeten daut derch Jesus Christus, wan wie jleewen doonen, wie weeten daut, daut derch am kjemt daut eewje Läwen. Ekj hop, wie weeten daut aula. Wan wie daut nich weeten doonen, dan kjenn wie daut gaunz kloa moaken un wie kjennen daut kloa haben un wie kjennen daut weeten, daut auleen derch Jesus Christus, doa es daut eewje Läwen. Un hee sajcht, daut es daut eewje Läwen, daut wie weeten, wäa Gott es un daut wie weeten, von wäm Jesus Christus jeschekjt es. De 4. Varsch, I have brought you glory on earth by completing the work you have given me to do. Soo hee sajcht, ekj hab die Harlichkjeit jebrocht. derch de Oabeit, waut du mie jejäft hast, daut ekj sull doonen hia opp dise Ieed. Dan jinkj mie Jedanken derch, de Oabeit, waut ekj jekjräajen hab, hab ekj dee aul jecompleted? De Oabeit, waut du jekjräajen hast, waut du sust doonen, hast du dee aul jecompleted? Hee sajcht, hee haft. Jesus sajcht, un hee wist daut nu, daut sien Dach wia gaunz dicht bie, daut hee wudd trigj nom Himmel gonen, oba hee must hia opp de Ieed noch foadich moaken, waut doa aunkomen wia, un daut wia daut Kjriez. Un hee sajcht, de Oabeit hab ekj nu foadich jemoakt, hia opp dise Ieed. De Oabeit, waut du mie jäwen deetst, dee es foadich. And now, Father, glorify me in your presence with the glory I had with you before the world began. Soo hee sajcht, Voda, doo mie de Harlichkjeit jäwen, verharlich mie nu. De Harlichkjeit, daut waut ekj haud, ea de Welt aunfangen deed. Hee haud een Velangen no daut, waut hee haud jehaut, ea de Welt aul haud aunjefongen. Dan wia hee bie Gott, hee wia de Sän, hee wia bie Gott. Un hee wenscht sikj, wan hee kunn doa nu sennen, un wan hee daut nu kunn haben, waut hee dan jehaut haud. Daut wia sien Jebäd fa am. Un dan deed hee bäden fa siene Disciples. Wäa sent siene Disciples? Wieren daut bloos dan, dee waut am nofoljen deeden? Wieren daut de eensje, waut siene Disciples jenant worden? Ooda kjenn du un ekj vondoag uk noch doa unjakomen, daut wie kjennen siene Disciples sennen? Ekj wudd sajen, soo es dit. Wan wie kjennen siene Disciples sennen vondoag, dan sent wie uk unja dit Jebäd. Un dit es väl, väl lenja. Kjenn wie seenen, woo väl mea hee bäden deed fa de aundre aus fa sikj selfst? Un en dit Jebäd, waut hee hia haud, doa haft hee nuscht nich von daut, waut hee entjäajen gonen deed, daut hee daut wist. Hee wist daut, waut hee entjäajen gonen deed, oba doa haud hee nuscht nich von. Hee wia väl dolla om to doonen, daut hee daut wudd wada haben un daut hee daut wudd kjrieen, daut waut hee jehaut haud un soo wieda. Hee räd sea väl von daut hee wudd jleichen en de Glory to sennen. Dan sajcht hee hia en de 6. Varsch: I have received you, I have revealed you to those who you gave me out of the world. Hee sajcht, ekj hab die bekaunt jemoakt. See, daut es waut doa passieet es. Wie sent siene Disciples jeworden vondoag, nich soo? Wie sent siene Nofolja jeworden vondoag. Un daut hee hia sajen deed, ekj hab die bekaunt jemoakt. Un daut es waut wie vondoag noch emma doonen. Wie doonen daut noch emma wada bekaunt moaken, wäa Jesus Christus es. Un hia sajcht hee, sajcht Jesus selfst, hee sajcht, ekj hab die, sien Voda, Gott em Himmel, dän haft hee bekaunt jemoakt mank de Menschen en dise Welt. Un daut deit vondoag noch emma schaufen, doa sent vondoag noch emma väle Menschen, waut daut hieren doonen, doa sent noch emma väle Menschen, waut aunnämen doonen. They were yours. Hee sajcht, daut wieren diene. You gave them to me, and they have obeyed your word. Daut hieet sikj soo fein. Hee sajcht, du hast mie dee jejäft, daut wieren diene, oba du hast mie dee jejäft. Un dee haben dien Wuat, sent dee unjadon jewast. Weetst du waut? Wan du un ekj sien Wuat nich wieren unjadon jewast, ekj jleew nich, daut wie hia vondoag wudden sennen. Daut wudd nich doaraun fälen, daut wie hia vondoag wudden sennen, wan wie sien Wuat nich hauden unjadon, wan wie daut nich wieren unjadon jewast. Now they know that everything you have given me comes from you. Weet wie daut? Hee sajcht, dee weeten daut. Aules, waut du mie jejäft hast, daut kjemt von die. For I gave them the words you gave me, and they accepted them. Daut es soon gooda, gooda Troost, kjenn wie sajen, waut hee hia sajen deit. De Wieed, waut du mie jäwen deetst, dee haben dee aunjenomen. Dee haben daut aunjenomen. They knew with certainty that I came from you, and they believed that you sent me. Soo, wie jleewen daut. Wie haben kjeen Twiewel aun, wäa Jesus Christus es. Daut es waut hee hia sajen deit. Dee jleewden daut, daut dee kjeemen, daut ekj kjeem von die, daut du mie jeschekjt hast. I pray for them. I am not praying for the world, but for those you have given me, for they are yours. Hee sajcht, ekj bäd fa dee. Hee bäd fa siene Nofolja. Soo, wan hee dit haft een poa dusent Joa trigj jebät, es daut vondoag noch emma jelich? Schauft daut Jebäd vondoag noch emma? Un dan sajcht hee, ekj doo nich fa de Welt bäden, oba fa dee, waut du mie jejäft hast, wiels daut sent diene. Hee moakt daut hia sea kloa, woo dicht bie hee bie sienen himlischen Voda es. Hee moakt daut kloa, daut hee gaunz en Kontakt es met sienen Voda em Himmel. Aules waut sient es, see äjnen daut toop, daut es äa toop. Jieda eena äjent, haft jlikj väl Rajcht doaraun. All I have is yours, and all you have is mine. Aules waut du hast es mient, un waut mient es, es dient. See sent soo toop es daut. Wua sent du un ekj mank dit vondoag? Woo dicht bie sent wie bie dee unity? And glory has come to me through them. Hee sajcht, de Harlichkjeit, hee es, en aundre Wieed kjenn wie veleicht sajen, hee es jesäajent worden derch daut, derch de Menschen, waut hee haft kunt oppbrinjen, de Menschen, waut han een Gloowen jekjräajen aun am. I will remain in the world no longer, but they are still in the world, and I am coming to you. Holy Father, protect them by the power of your name, the name you gave me, so that they may be one as we are one. Hee sajcht, ekj woa hia nich väl lenja sennen en dise Welt. Hee wist daut. Weetst du, daut es een Unjascheet von daut, waut Jesus hia bäden deed, un von daut, waut du un ekj bäden doonen vondoag. Wie kjennen nich bäden, daut wie woaren mau bloos soon kjlien Stootje hia noch sennen. Wie jleewen, wie woaren veleicht nich sea lang opp dise Welt sennen, oba daut meent aula, nich soo? Nich eena individual. Soo aus hee hia sajcht, daut ekj woa hia nich väl lenja sennen, oba hee sajcht, Holy Father, protect them. Heilja Voda, doo dee protecten. En dän Nomen, dän du mie jäwen deetst. En dän Nomen, Jesus Christus, du hast Krauft benn. Hee sajcht daut hia selfst, daut du hast Krauft benn. Un hee frajcht no protection. Woo foaken, woo foaken han du un ekj om protection jefroacht? Woo foaken haft hee ons protected? Woo foaken? Emma wada un emma wada kjenn wie seenen, Gott haft protected, even though Dinja passieren, oba em Gaunzen kjenn wie seenen, hee deit noch emma wada, hee deit protecten. While I was with them, I protected them and kept them safe by that name you gave me. Soo hee sajcht, dän Tiet, waut ekj met an wia, hab ekj an protected. Derch waut? Dän Nomen, dän du mie jejäft hast. None has lost except the one doomed to destruction, so that scripture would be fulfilled. Hee sajcht, dee sent aula, aula sent goot, aula sent jerat, es de eena. Aus ekj dit läsen deed, dan docht ekj doaräwa no, wuawäajen must dit passieren, soo aus dit? Daut sajcht, toom daut de Schreft sull erfelt woaren. Waut passieed met Judas? Hee wia eena von Jesus siene Nofolja. Oba hee haud bät een aundret Senn, hee haud een aundret Hoat, kjenn wie sajen. Hee wia jeltjierich un soo wieda. Un met eemol seenen wie daut, waut passieed. Hee verrod sien Jesus, sien Rada, dän deed hee verroden. Wudd et een Chance jewast fa am? Wudd et een Chance jewast fa am? Ooda waut passieed met am? Hee jinkj un hee neem sien eejnet Läwen, wiels hee kunn seenen, woo vedorwen daut aula wia, waut hee jedonen haud. Ekj jleew nich, daut hee doaraun denkjen deed, waut hee deed, daut dit wudd passieren, soo aus daut passieren deed. Wudd et een Chance jewast fa am? Eenem sien Vestaunt kaun ekj nich gaunz nau foten, kaun ekj nich gaunz nau nämen. Krakjt, woo daut, woo aula toop wia, daut sajcht, toom daut de Schreft sull en Erfellunk gonen. Waut wudd passieet sennen, wan Judas nich haud? Wie weeten daut nich. Oba daut sent bloos Froagen, waut eena haft, wuawäajen must daut soo dit sennen? Un hee sajcht daut hia gaunz kloa, dee sent aula jerat worden, kjenn wie sajen, aus de eena, wan daut en de Schreft sajen deit, dit es waut passieren woat. Ekj haud emma wada, denkj ekj doaraun, wan ekj daut läsen doo, waut wudd passieet sennen met Judas, wan hee uk soo haud aus Petrus? Wan hee wudd sennen omjedreit un hee wudd sennen, un han een Leet sennen, dee wia jewast un wudd han bekjant, waut hee jedonen haud un soo wieda. Wudd et een Chance jewast fa am? Un hee wudd sajen, jo, nich? Menschlich dan aunjekjikjt, jo, oba de Schreft sajcht, et steit, un opp aundre Städen sajcht et, wudd bäta sennen, wan hee nich jebuaren wia. Oba waut dan? Et sajcht am, daut de Schreft wudd en Erfellunk gonen. De 13. Varsch: "I am coming to you now, but I say these things while I am still in the world, so that they may have the full measure of my joy within them." Soo, ekj saj dise Dinja nu, sajcht hee, wiels ekj sie noch emma en dise Welt. Un ekj saj dee Dinja, daut de Menschen kjennen gaunz voll opp siene Freidichkjeit haben, siene Joy haben, daut wie kjennen en am, daut wie kjennen eene Freid haben, daut doa nuscht woat fälen. Daut es waut hee sajen deed. Daut es waut hee nu noch sajen deed, wiels hee noch en dise Welt es. "I have given them your word, and the world has hated them." Hee sajcht, ekj hab dee dien Wuat jejäft un de Welt, dee hausst dee. De Welt, dee deit ons haussen fa daut, waut wie jleewen doonen. Ekj kjeem mie dise Wäakj, een Dach kjeem ekj en Office nenn un wieren doa waut Oabeida bennen. Un dee waut en Office dan de schaufen doonen, en de Stekjen bie, dan hauden dee doa: "Es de Welt runt, ooda es de Welt flat?" Dis eena sajcht: "Hast du et jeseenen?" Kjeem dän aundren nenn, frajcht dis wada: "Es de Welt runt, ooda es de Ieedbaul?" Dan sajcht hee: "Daut es runt." Frajcht dis wada: "Hast du et jeseenen?" Kjemt doa noch eena nenn: "Es de Ieedbaul runt, ooda es dee plat?" "Daut es runt." "Hast du et jeseenen?" Soo, waut hab wie jeseenen un waut hab wie nich jeseenen? Edward Clusen sajcht, siene Mama haud jesajcht, du soo, opp een, du denkjst en dän Woolt nenn, du hinja dän eenen Boom, doa jinkj daut jlikj rauf. Soo haud hee emma jedocht, wan see wudden verbie gonen bie dän Boom, dan faulen see rauf, wudden never opphieren met faulen. Soo, daut sent Dinja, waut ekj säd to an, ekj säd, un dan waut de Menschen aules sajen. Un ekj säd, aules waut de Menschen sajen, dan waut dee utfigren doonen von Billionen Joaren, dit un daut un jant. Ekj säd, waut meent daut äwahaupt? Oba ekj säd, kjikj bloos no waut de Bibel sajen deit. Daut waut de Bibel sajen deit, daut jeit aule en Erfellunk. Wie kjennen seenen, woo daut schaufen deit. Un wie motten ons aun de Bibel hoolen. Wie kjennen ons nich aun de Welt hoolen un waut de Menschen aula bekaunt moaken doonen un waut dee aula sajen doonen. Wan ekj noch niemols wua, sest wua jewast sie, es wua jewast sie, dan wudd ekj sajen, de Welt es plat. Wan wie sent doa een poa Doag eent jefoaren un wie sent noch niemols wua rauf jefoaren, noch never eene Rund jefoaren. Et es bloos plat. Bät ieeschich un soo wieda, nich soo? But wie weeten, woo daut schaufen deit. Un de Welt, dee jleicht daut nich, wan de Menschen sent, waut doa de Bibel opphäwen doonen un waut doa Jesus Christus bekjanen doonen, de Welt jleicht daut nich. Un Jesus sajcht et hia gaunz kloa, daut de Welt, dee deit ons haussen doafäa. My prayer is not that you take them out of the world, but that you protect them from the evil one. Hee sajcht, mien Jebäd es nich, daut du dee woascht ut de Welt rutnämen. Daut es nich, waut ekj meen doo. Oba daut du dee woascht protecten, fa wäm? Fa de evil one. Mien Jebäd es emma wada un emma wada, wan ekj bäden doo, ekj bäd fa de Menschen en onse Community, ekj bäd fa onse Kjinja, fa onse Grootkjinja un fa de Kjinja, waut wie hia en onse Community haben, daut dee woaren protected woaren fa de evil one. Un daut deed Jesus dan aul bäden, wan hee wist daut, waut daut wudd doonen. Hee wist daut, daut de evil doa wia. Hee wist, daut de evil en dise Welt wudd sennen un woo daut wudd schaufen. Un hee sajcht, ekj doo nich bäden, daut du dee woascht doa rutnämen. No, daut du dee woascht protecten fa daut, waut doa komen deit. Doa kjenn wie soo dankboa fa sennen, daut wie daut kloa haben, daut Jesus dan aul fa ons bäden deed. Un en soone Wajch aus hee bäden deed. They are not of this world, even as I am not of it. Hee sajcht, wie sent nich von dise Welt. Wan wie Jesus Christus aunjenomen haben, dan sent wie nich von dise Welt. Wie sent en dise Welt, oba nich von dise Welt. Krakjt soo goot aus hee uk nich wia. Sanctify them by the truth. Your word is truth. As you sent me into the world, I have sent them into the world. Hee sajcht, doo mie rein moaken. Sanctify them by, oh, doo ons. Hee sajcht, hee deed fa ons bäden, fa siene Nofolja. Doo dee rein moaken, sanctify them. Derch de Woarheit. Waut es de Woarheit? Dit Wuat Gottes es de Woarheit. Onse Bibel, waut wie läsen dan vondoag, daut es de Woarheit. Jesus Christus es de Woarheit. Un hee sajcht, doo dee derch de Woarheit, doo dee rein moaken. As you sent me into the world, I have sent them into the world. Soo aus du mie hast en dise Welt nenjeschekjt, soo doo ekj wäm? Nich mie. Waut sajcht hee? Soo aus du mie hast en de Welt nenjeschekjt, soo schekj ekj dee uk en de Welt nen. Fa wäm deed hee hia bäden? Hee deed fa siene Nofolja bäden, fa siene Disciples deed hee hia bäden. For them I sanctify myself, that they too may be truly sanctified. Hee sajcht, ekj deed mie reinjen, ekj deed mie rein moaken en mie selfst, daut dee uk kjennen rein sennen derch mie. Dan sajcht hee hia, daut näakjste Poat, Varsch 20 fangt et aun, un sajcht hee, Jesus prays for all believers. Nu sent wie aula involved, wäa emma toom Gloowen komen deit, nich soo? My prayer is not for them alone. I pray also for those who will believe in me through their message. Soo hee deit nu nich fa Eenzelne bäden, oba hee deit nu fa aule dee bäden, waut doa woaren toom Gloowen komen derch waut? Derch daut Wuat Gottes, waut doa jeprädicht woat vondoag. Wie kjennen soo dankboa sennen, daut doa vondoag noch soo väl, soo väl mol daut jeprädicht woat, wäa Jesus Christus es un waut hee jedonen haft. Un hee deit nu fa dee bäden. That all of them may be one. Father, as you are in me and I am in you. Hee well han, wie sellen Eenichkjeit han. Hee well han, wie aus Christen, wie sellen eene Unity han unja ons. Soo aus see beid toop Eenichkjeit han. Soo aus hee säd, daut waut dient es, es mient, waut mient es, es dient, soo well hee han, sell wie aus Christen, wie aus Gleubje, wie aus waut de woare jebuarne Christen sent, soo well hee han, soo sell wie eent sennen, soo aus see beid eent sent. May they also be in us, so that the world may believe that you have sent me. Daut wie woaren eent sennen en am. Daut de Welt daut woat jleewen. Daut de Welt daut woat seenen kjennen, daut dee woaren jleewen, daut Jesus Christus es dee, wäa Gott haft opp dise Ieed oppjeschekjt. I have given them glory that you give me, that they may be one as we are one. Hee sajcht, hee haft ons de Harlichkjeit jejäft. I have given them the glory that you gave me. Dee Harlichkjeit, dee Glory, daut Gott sienen Sän jejäft haft, sajcht hee hia, dee hab ekj wieda jejäft. Dee haft hee ons jejäft. Un daut wie sellen eent sennen, soo aus see eent sent. I in them and you in me. May they be brought to complete unity, to let the world know that you have sent me and have loved them even as you loved me. Hee well han, de Welt, dee saul daut seenen. Weetst, de Welt, dee sitt ons. De Welt, dee sitt de Christen vondoag. Dee sitt daut, daut doa een Unjascheet es. Wie weeten daut, wiels de Menschen, dee han aul no jefroacht. Gottloose Menschen met eemol, dee froagen doano, waut daut es, waut wie han. Dee sent nieschierich, wiels dee kjennen daut seenen. Un hee sajcht, hee well han, daut wie sellen dee Unity han, daut de Welt daut woat seenen, dee, un dee Leew, dee du mie jejäft hast. Ah jo. Even as you have loved me. Krakjt soo aus du mie jeleeft hast. Soo well hee han, soo sell wie uk unjarenaunda ons leewen. Ha wie daut? Doo wie daut? Dit es sien Jebäd. Dit es, wua hee no froagen deit, daut daut passieren woat. Father, I want those you have given me to be with me where I am. Hee well han, Voda, sajcht hee, ekj well dee, dee du mie jejäft hast. Aule dee, dee aun am jleewen doonen, dee am han aunjenomen, daut sent siene. Un hee sajcht nu, ekj well han, daut dee sellen doa sennen, wua hee es. Wua es Jesus? Hee wia hia opp de Ieed, oba hee es hia nich mea. Dan sajcht hee, and to see my glory, the glory you have given me because you loved me before the creation of the world. Ekj well han, horcht mol, waut hee jebäden haft. Hee well han, du un ekj, wie woaren dee Harlichkjeit seenen, wua hee nu es. Dee Harlichkjeit, dee hee jekjräajen haft von sienen Voda, dee well hee han, dee sellen du un ekj sellen dee uk seenen. Hee well han, hee haft een Velangen doano, daut wie woaren met am sennen un daut wie woaren doa sennen, wua hee es, un daut wie daut woaren seenen kjennen, waut hee jekjräajen haft, ea de Welt jemoakt wia. Daut es sien Velangen. Daut es sien Jebäd. Waut es ons Jebäd vondoag? Waut doo wie soo dit auntwuaden? Wie kjennen sajen: "Dankscheen, Jesus, fa daut du jebät hast fa ons." Dan sajcht hee hia en dän 25. Varsch: "Righteous Father, though the world does not know you." Dan sajcht hee: "Jerajchta Voda, de Welt, dee weet die nich. De Welt, dee kjant die nich. I know you, and they know that you have sent me." Ekj weet daut, sajcht hee. Ekj kjan die. Un dee weeten daut uk, sajcht hee, daut du mie jeschekjt hast. I have made you known to them. Ekj hab dee daut jesajcht, wäa du best. Weet jie waut, doa woat soo väl, soo väl Menschen, dee woaren kjeen Rajcht han, dee woaren kjeene Beschuldjunk kjennen jäwen. Dee woaren niemols sajen kjennen: "Ekj hab daut nich jehieet. Ekj hab daut nich jewist." Doa sent Dinja, waut wie nich weeten. Daut es gaunz kloa. Doa sent Dinja, waut wie lota to Erkjantnis komen doonen, derch daut wie Jesus aunnämen doonen, derch daut wie wadajebuaren sent. Dan woaren ons Dinja kloa. Wie kjennen daut bäta vestonen. Oba soo aus hee hia sajen deit: "Ekj hab die bekaunt jemoakt. Ekj hab die bekaunt jemoakt." Un ekj jleew, mank ons vondoag, doa kaun kjeena sajen: "Ekj hab daut noch niemols jehieet, wäa Jesus Christus es un waut hee jedonen haft." I have made them known. I have made you known to them and will continue to make you known, in order that the love you have for me may be in them and that I myself may be in them. Hee sajcht: "Ekj hab die bekaunt jemoakt un ekj woa wieda uk." Hee woat wieda sikj bekaunt moaken. Un doa sent du un ekj vondoag veauntwuatlich fa, daut wie woaren, hee es hia nich mea opp de Ieed, oba wie sent siene Nofolja. Un hee deit hia daut Jebäd bäden, daut doa woat mea un mea Menschen, daut dee woaren daut hieren, daut dee woaren bekaunt woaren met Jesus Christus, met onsen himlischen Voda. Soo aus hee sajen deit: "In order that the love you have for me may be in them, and that I myself may be in them." De Leew, waut hee haft fa ons. Un aules, waut doa es. Hee well daut bloos han, daut wie daut sellen weeten, daut wie daut sellen feelen kjennen. Ekj hia daut emma wada un daut es nuscht met oajch. Ekj doo daut selfst. Ekj froag emma wada no daut Jesus woat met ons sennen. Wan ekj doaraun denkjen doo, es doa eene Tiet, wua hee nich met ons es? Ooda saul hee emma wada froagen, daut wie daut wudden feelen kjennen, daut hee doa es? Hee sajcht, hee woat ons nich veloten bat aun de Weltenj. Hee woat ons nich veloten. Soo, daut sajcht daut gaunz kloa, daut hee es doa emma met ons. Hee es emma doa. Oba kjenn wie daut emma feelen, daut hee doa es? Ooda fält daut, daut wie mea wudden bäden, daut wie daut wudden feelen kjennen, daut siene Presence, daut siene Jäajenwuat, daut hee mank ons es, daut hee bie ons es? Un dit wia een Jebäd, waut hee bäden deed, krakjt ea hee lieden un stoawen deed. Soo, daut dit Jebäd vondoag noch emol talen? Daut dit Jebäd vondoag noch emol wirkjen? Bie mie, ekj kaun nich aundasch sajen aus daut daut. Daut talt vondoag noch emol, daut hee daut Jebäd haft. Daut talt noch emol fa mie. Daut talt noch emol fa onse Kjinja un fa dee, waut doa noch komen doonen. Wan et sajcht hia, fa aule dee, waut woaren toom Gloowen komen. Soo, wie kjennen bloos soo dankboa fa sennen, daut wie daut kjennen seenen, daut Jesus, hee haud een Concern. Hee haud een Duanis äwa waut passieren wudd, un dan deed hee bäden to sienen Voda em Himmel, un hee fruach no soo väl Dinja. Un daut kjenn wie vondoag bloos aunnämen un kjennen dankboa doafäa sennen un daut wieda brinjen. Mank Menschen, waut doa vondoag en soone truaje Situations läwen doonen. Doa sent vondoag soo grulich sea väl Heima, waut doa lieden doonen. Doa sent soo sea väl Kjinja, waut doa lieden doonen. Wäajen dee haben daut nich aunjenomen. Dee haben Jesus Christus nich aunjenomen. Dee weeten nich, waut Jesus Christus kaun doonen un woo dee kaun Läwes changen. Ekj saj noch mol, wan de gaunze Welt Jesus haud, denkj mol aun, woo väl aundasch daut wudd sennen. Aul dee groote Army, waut doa vondoag es, aul dee Billionen Dollasch, waut doa vedäwat woaren, fa soone kjliene Menschen, aus wie opp dise Ieed sent. Bloos, wudd ekj sajen, bloos wäajens de Menschen fält daut aun Jesus. Wan jieda eena dee Leew haud un daut haud, wua Jesus hia fa bäden deed, aul dee Dinja wudden nich derwen sennen. Doa wudden kjeene Enemies sennen. Doa wudden eena jlikj dän aundren vesieekjen doot to moaken, soo aus daut vondoag deit. Everybody needs Jesus. Lot ons bäden. Voda em Himmel, dankscheen fa dit Jebäd, waut du bäden deetst, poa dusent Joa trigj. Wie kjennen seenen, daut du hast een Concern äwa de Menschen, waut doa en dise Welt wieren. Un du frajchst nich mau, daut Gott saul ons hia rutnämen, oba daut hee ons protecten wudd. Wie kjennen seenen, wie sent soo väl mol aul protected jebläwen. Un emma wada, un emma wada, de Leew, waut du hast fa ons, de Jeduld, waut du hast fa ons. Ekj dank die doafäa. Ekj bäd bloos, daut doa mea un mea Menschen daut woaren aunnämen, daut doa mea Menschen woaren wellich sennen, die notofoljen, daut wie woaren eent woaren met de Christen. Dien Velangen es, daut de Christen sellen eent woaren hia opp dise Ieed. Oh Lord, ekj dank die fa daut, waut du jedonen hast. Un ekj bäd bloos fa Protection noch wieda fa ons hia opp dise Ieed. Fa aule young people, uk elre Menschen, waut emma daut es, Lord, ekj bäd fa Protection, soo aus du dan aul bäden deetst, fa de evil one. Wiels de evil es doa un dee woat nich oppjäwen, soo lang aus de Welt woat stonen. Oba wie sent soo dankboa, daut du daut hast vollbrocht. Du hast jewonnen. Un aules haft gechanged doaderch. Un doaderch, dien Nomen. De Nomen, de eensje Nomen, dee doa stonen deit, huach un power, daut es de Nomen, waut du jekjräajen hast. Un doa sie ekj soo dankboa fa. Dankscheen, Jesus. Amen. Amen. Ekj sie dankboa, daut wie soon Troost haben von de Bibel, daut Jesus dan aul fa ons bäden deed. Un mie felt opp bie en Hebräa, doa sajcht daut, daut Jesus bät noch uk fa ons. Hee deed dan, aus hee opp Ieed wia, un hee deit nu uk, waut hee em Himmel es, bät hee jieda Dach fa ons. Un ekj jleew, daut es een sea scheena Troost, waut wie haben. Sea goot, noch een poa Announcements. Soo aus wie aul een poa Wäakj von jerät haben, dise Wäakj woaren de Evening Services aunfangen. Daut woat Medwäakj jäajen Owent Klock 7 aunfangen un dan Donnadach un Friedach un Sinnowent woat doa dan nich een Evening Service sennen. Oba dan Sindach woat hee hia opp beid Services opp Plautdietsch räden. So, wie woaren twee Services haben, oba dee woaren beid opp Plautdietsch sennen. So, daut es aules, waut wie vondoag haben. So, jie sent aula enjeloden.